Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi alijamil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa ulama ilham ilmin mufassir muhaddithin jami'an makan masyarakat ila mahri biha bari wa syai'la radhihi wa syai'la zaman wa wani wa syairi awliya ilahi dan Allah ta'ala anhum wa ila hadrati mu'allifi hadal kitab bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wal mu'minina amin. Ya syafi'al khalqi shalatu wassalam alaika nurul khalqi hadiyal anam wa aslahu wa rahahu adrikni wa qadhalam du abada wa rabbini wa lisali ya sayyidi siwaka fa in daruda kundu syahsun halika ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya ayyuhal husus salamullah alaika rabbini biidnillah Ungdur ilayya sayyidi binawdurah musilati lil hadratil aliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi daraini amin amin ya rabbal alamin. Mulai halaman pertama sampai halaman berapa ini? Sampai halaman ke-15 ini mengenai tentang pembagian hadis. Hadis ada hadis ahad, hadis hasan, hadis sahih. Kemudian dari perawi-perawinya, sanad, matan, itu pengertiannya ada di situ, dan itu bisa kalian pelajari sendiri. Kemudian kita langsung halaman ke 16. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Niki di model cepet mawon nggih. Diwaca tok ngaten. Wa ma utawi apa-apa atas sing wis teka kum ing sira kabeh, atas sing wis nggawa kum ing sira kabeh sinten ar-rasulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhudhu mongko ngalapa sirahu ing ma. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah ala ni'amihi ing atase nikmat-nikmate Allah adh-dhahirati sing zahir wal batinati lan sing batin. Qadiman dhisik anane apa nikmat wa hadisan utawa anyar tekone apa nikmat. Wassalatu utawi tambah sholawat wassalamu lan keselamatan iku ala nabihi muga-muga ngatasi nabine Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah Muhammadin yaiku Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Nabi Muhammad alladzina sahabat saru sing padha mlaku sapa sahabat fi nusrati dinihi ing dalem nulung agamane Nabi Muhammad. Sayron sarana mlaku hasisan sing cepet. Wa ala atba'ihim lan muga-muga ing atase pengikuti sahabat alladzina yaiku atba' wa rasul silailadina wa rasul sing marisi
sapa sahabat ilmahum ing ilmune sahabat. Wal ulama'u utawi pira-pira ulama utawa pira-pira wong sing alim iku warasatul anbiya'i pewarise pira-pira nabi. Akrim mongko mulyakno bihim kelawan ulama. Warisan halih dadi pewaris wa maurusan lan diwaris ilmune. Amma ba'du sakwise maca alhamdulillah sholawat wassalam ala rasulillah fahadha mongko utawi iki iku muktasorun ringkesan utawi iki kitab iku muktasorun ringkesan yastamilu sing ngandung apa muktasor ala usulil adilati ing atase asline pokoke dalil-dalil al hadisiyati sing bangsa hadis lil ahkami maring pira-pira hukum asyariyati sing bangsa syara. Harartu jelasake sapa ingsun hu ing usulil adillah tahriran sarana jelasake balihun sing bagus sing apik liyasira supaya dadi sapa man wong yahfadzu sing ngapalake sapa man hu ing kitab baina akronihi antarane kanca-kancane man. Dadi iku khabare yasiru. Dadi iku nabihun. Dadi iku nabihun wong sing agung. Wong sing gedhe. Wong sing mulya. Wa yasta'inu lan jaluk tulung bihi kelawan nabi sapa at-talibu. Wong sing golek ilmu al-mubtadi using awal ibtida. Jadi dengan menjadi orang yang mulia itu banyak sekali murid-murid baru yang minta tolong. Artinya banyak sekali murid-murid baru yang ingin berilmu kepada nabihun tadi. Wala yastahni lan ora ngalap cukup anhu sangka nabihun sapa al-muntaha wong sing tutuk ilmune. Waqad bayantu lan teman-teman jelasake sapa ingsun akiba kulli hadisin sakbare pira-pira hadis jelasake man ing perawi akhraja sing ngetokake sapa man hu ing hadis minal a'immati sangka pira-pira imam li iradati nuskhil ummati krana ngarepake nasihate pira-pira umat. Di atas baris fal muradu utawi sing den karepake bisa empati kelawan imam pitu iku Ahmad Imam Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Itu imam 7. Maka di dalam periwayatan hadis nanti itu ada yang hadisnya langsung rawahu al-arba'ah, rawahu as-sab'ah, rawahu atau hadis mutafaqun alaih, itu isinya ada di situ. Wabisitati lan kelawan imam 6. Imam 6 itu sopo? Siapa saja imam 6 itu? Ma yaiku imam ada Ahmad selain Imam Ahmad. Selain Imam Ahmad itu berarti imam 6. Mulai dari Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam At-Tirmidzi, Imam An-Nasa'i, Imam Ibnu Majah. Semuanya ini adalah ahli hadis.
Wabil khomsati lan kelawan khomsah 5 iku ma'adal Bukhari wa Musliman. Kalau ada hadis diriwayatkan rawahu al khomsah, rawa ngriwayatake hu ing hadis sapa al khomsatu imam 5. Siapa imam 5 itu? Imam 7 tadi selain Imam Bukhari dan Imam Muslim. Waqat aqulu lan terkadang ngucapake sapa ingsun al arba'ah. Terkadang saya mengucapkan al-arba'ah imam 4. Jadi meskipun yang meriwayatkan itu 5, terkadang diucapkan al-arba'ah. Wa Ahmad. Al-arba'ah wa Ahmad. Ahmadnya itu dipisah. Jadi kan isi daripada 4 tadi, isi daripada 5 tadi selain Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasai, Ibnu Majah 4, kemudian dibaca rawahu al-arba'ah ditambah wa Ahmad menjadi 5. Wabil arba'ati lan kelawan tembung al-arba'ah imam 4. Siapa imam 4 itu? Ma ada salah satal awal, yaitu imam selain 3 yang awal, selain Imam Ahmad, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi kalau 4 imam itu siapa saja? Yaitu mulai dari nomor 5 Abu Dawud, mulai nomor ada salasah, mulai nomor 4 Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi, Imam An-Nasai dan Imam Ibnu Majah. Wabi salah satilan ing kelawan tembung salasah rawahu as-salasah. Hadis ini diriwayatkan oleh 3 imam. Siapa 3 imam itu? Ma adahum wa adal akhir. Ma yaiku imam ada sing ngliyani apa mahum ing salasah. Wa adal akhir. Wa adalan liyani al akhir sing akhir. Jadi imam 3 yang awal dan yang akhir. Berarti kalau disebutkan 3 imam itu siapa? Berarti ma'adahum wa adal akhir. Selain Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim dan imam yang terakhir yaitu Imam Ibnu Majah. Isi daripada imam 3 itu adalah Imam Abu Dawud, Imam At-Tirmidzi dan Imam An-Nasai. Wabil mutafaqi alaih lan kelawan mutafaqin alaih. Jadi kadang hadis itu diriwayatkan ada akhir daripada hadis itu mutafaqun alaih. Siapa isi dari mutafaqun alaih itu? Al-Bukhari wa Muslim, yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Wa qad la adkuru terkadang orang nyebut sapa ingsun ma'ahuma sertane Bukhari dan Muslim ghairuhuma ing liyane Bukhari Muslim wa ma ada dzalik fahuwa mubin. Wa ma utawi imam-imam ada dzalika sak liyane mengkono-mengkono madkur fahuwa mongko utawi ma iku mubinun jelasake wasama itu lan ngarani sapa ingsun hu ing muhtasor ngarani buluhul marami ing kitab buluhul maram min adillatil ahkami sangka dalil-dalil hukum. Wallahalan ing Gusti Allah as'alu nyuwun sapa ingsun alla yaj'ala yen ta ora ndadekake sinten Allah ora ndadekake ma ing apa-apa alamna sing ngulangake sapa ingsun hu ing ma alaina ing atase kita ora ndadekake wabalan ora ndadekake wabalan ing pengabot-abot. Artinya pengabot-abot di dalam timbangan amal.
Wa ayyarzuqa lan yento maringi sinten Gusti Allah na ing kita maringi al amala ing lakoni bima kelawan apa-apa yurdi sing ridani sinten Allahu ing yurdi sing ridani hi ing ma sapa subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabut Thaharah. Babu ahkamil miyahi babe hukume pira-pira banyu. Jadi air itu ada hukum-hukumnya. Hadis yang pertama an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil bahri ing dalem bahar. Huwa at-tahuru ma'uhu al-khillu may ta'mitatuhu fil bahri ing dalem lautan. Laut artinya huwa utai bahrun laut iku at-tahuru suci lan mengsucikan apa ma'uhu banyune laut. Al-khillu halal apa mitatuhu bangkaine laut. Jadi air laut itu air yang suci dan mengsucikan. Tohurun itu artinya suci dan mengsucikan. Kalau dibahasakan lain itu namanya tohir, mutohir. Tohir suci, wa mutohir lan mengsucikan. Tapi dalam bahasa ringkasnya bahasanya at-tohuru. Suci tur nyucikake. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al arba'atu imam papat. Lah ini langsung begitu kan. Tadi saya jelaskan siapa imam empat itu. Wabnu Abi Syibah dan Ibnu Abi Syibah. Wal lafdu utawi lafate iku lahu kanggone Ibnu Abi Syibah. Wabnu Huzaimah lan Ibnu Huzaimah wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Warawa lan ngriwayatake hu ing hadis sapa Maliku Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad bin Hambal. Jadi hadis ini menjelaskan bahwa air laut itu suci dan mengsucikan. Al-khillu mitatuhu, semua bangkai-bangkai yang ada di lautan itu semuanya halal. Ada kepiting mati menjadi bangkai. Intinya semua hayawan itu kalau tidak disembelih itu namanya bangkai. Ya, semua hayawan kalau tidak disembelih itu bangkai. Lah bangkai yang halal itu hanya ada dua, yaitu bangkainya ikan dan bangkainya belalang. Semuanya haram. Karena hewan kalau tidak disembelih itu namanya bangkai. Kita punya ayam ketubruk motor mati bangkai. Karena matinya tidak disembelih. Tapi sebelum ayam itu sebelum nyawanya terlepas kok masih ada nyawanya, terus ketahuan kita sembelih, maka matinya itu meskipun disebabkan oleh tumburan dengan motor tadi, tapi sebab terakhirnya matinya adalah dengan disembelih, maka sudah tidak menjadi bangkai lagi. Itu halal kalau sudah disembelih. Tapi syaratnya ya ayamnya masih punya nyawa. Kalau sudah mati meskipun kita potong lehernya ya tetap bangkai. Jadi terkadang kan kita itu memikirnya begitu di dunia ini itu mikirnya wah baru aja itu ketumbur lagi dibakar kan masih enak itu. Tapi itu bangkai itu haram. Saya teringat dengan mas saya itu. Mas saya itu dulu tukang beli bangkai ayam di Payak itu. Dibuat setelah setelah beli bangkai ayam itu dibakar ya kan.
dibakar, habis dibakar dikasihkan lele. Itu dikasihkan lele. Lama-lama di Mojokerto itu ada kasus bahwa banyak orang yang jual ayam tiren. Ayam tiren itu mati kemarin itu matinya enggak disembelih. Baru ada kejadian itu akhirnya mas saya terisolasi juga. Mas saya sudah tidak bisa ngambil ayam-ayam di bahasa Jombangnya itu pitian namanya. Pitian niku ya wong sing tukang memelihara ayam potong itu. Namanya pitikan. Dadi wis gak iso njupuk ayam nduk pitian maneh. Gara-gara kasuse wong Mojokerto. Akhirnya lelene malih gak bisa berkembang sebagaimana pesatnya perkembangan lele ketika dikasih makan ayam potong. Lele induk itu dikasih ayam yang sudah dibakar itu. Kalau nggak dibakar itu penyakit juga untuk makanan lele. Makanya oleh Gus Dur dulu itu disuruh bakar terlebih dahulu. Ayamnya itu dibakar. Setelah dibakar, bulu-bulunya hilang baru dilempar ke kolam biar dimakan lele induk itu. Hadisnya seringkes itu. Kita masuk pada hadis yang kedua. An Abi Sa'id Al-Khudri halaman 23. An Abi Sa'id Al-Khudri diceritake sangka Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kala ngendika sinten Abi Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a sak temene banyu iku tahurun suci lan nyucekake. La yunajisu ora iso najisake. Hu ing ma'un tahurun apa syai'un apa-apa. Secara letterlek hadis ini menerangkan bahwa air yang mutlak, yang suci dan mensucikan itu tidak akan bisa menjadi najis, tidak akan bisa najis dengan bercampur dengan barang-barang yang najis lainnya. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa asalah satu imam telu wa sahaha lan nyohahake hu ing hadis sinten Ahmadu Imam Ahmad. Mari kita tengok fikih hadisnya. Fikih tahurun. Di sini hadisnya secara letterlek innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un, sesungguhnya air itu suci dan mensucikan, tidak ada yang bisa merubah air itu menjadi najis. Ini tidak dijelaskan air sedikit ataupun banyak. Maka di dalam fikih hadisnya dijelaskan halaman 24, ikhtalafat berbeda apa araul ulama'i pendapate ulama fil ma'i ing dalem air ing dalem banyu. Idza khalatat nalikane nyampur hu ing maun apa najasatun najis. Ulama ini berbeda pendapat di dalam membahas air yang tercampur dengan barang najis. Walam tahoyar, tapi urung rubah apa ahadu ausofihi salah sucine sifat-sifate banyu. Jadi sifat-sifate banyu iku teko ambune, teko rupane, teko apa lagi? Rasa. Fadhahaba ini. Fadhahaba mongko berpendapat sinten Maliku Imam Malik. Illa annahu maring sak temene keadaan. Illa annahu maring sak temene banyu iku tahurun, tetap suci dan mensucikan. Qalilan kana setitik onone banyu au kasiron utawa akeh.
amalan kronong lakoni bihadal hadisi kelawan iki hadis. Pendapatnya Imam Malik ini air itu baik sedikit maupun banyak. Kalau kejatuhan barang najis, maka air itu tetap suci dan mensucikan. Ada air di dalam ember, itu kemudian kejatuhan barang najis, kejatuhan tai cicak misalkan, maka air itu menurut pendapatnya Imam Malik tetap bisa dibuat bersuci. Isok nyucikake. Wahakama lan ngukumi sapa Imam Malik wahakama lan ngukumi sapa Imam Malik bi'adami tahuriyatihi kelawan ora anane sucine banyu. Idza hoyarot nalikane ngrubah apa an-najasatu najise ngrubah ahada ausofihi ing salah suwijine sifate banyu. Kira-kira nak banyu sak ember ketiban tai cecek iku rubah enggak ya warnane? Kan enggak rubah ya. Rasane kira-kira rubah enggak? Ora kan. Terus baunya enggak rubah. Nak enggak rubah tetap suci dan mensucikan. Tapi kalau salah satunya itu rubah, warnanya bisa rubah, baunya rubah, atau rasanya itu menjadi rubah. Misalkan ada air satu ember kecil itu kamu kencing gitu ya. Kamu kencing kemudian kan kadang di di rest area ataupun di pom minyak, pom bensin itu kan kadang hanya disediakan ember kecil itu. Terkadang kalau kita kencing itu, apalagi kencingnya sambil berdiri, itu pasti ada percikan air kencing kita yang masuk ke ember, ya kan? Itu kalau air yang di ember itu tidak berubah, ya. Kalau air yang ada di ember itu kan ember kecil itu, tidak berubah. Menurut Imam Malik tetap suci dan mensucikan dengan landasan bahwa airnya ini tidak berubah sifatnya, baik rasa, bau, dan warna. Kemudian wadhahabat, ini mazhab yang kita ikuti. Wadhahabat lan berpendapat sapa asy-Syafi'iyatu Syafi'iyah, wal Hanafiyatu lan Hanafiyah, wal Hanabilatu lan Hanabilah. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali berpendapat. Berpendapatnya bagaimana? Ila qismatil ma'i maring bagi banyu. Ila qalilin maring sedidik. Tadurruhu sing bahayani hu ing qalil apa an-najasatu najis mutlakon secara mutlak. Wa kasirin bagi banyu maring hukum akeh. La tadurru sing ora bahayani hu ing kasir illa ma kecuali apa-apa hoyaro sing rubah apa ma ngrubah ahada ausofihi ing salah suwijine sifat-sifate banyu asalasati sing telu. Apa sifat air yang tiga iku? Launuhu yaiku warnane banyu, au ta'muhu utawa rasane banyu, au rihuhu utawa ambune banyu. Nah, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali itu membagi air menjadi dua, yaitu air qalil. Qalil itu artinya sedikit. Air sedikit dan air banyak. Air sedikit itu kalau kemasukan barang najis, baik berubah warnanya atau tidak.
baik berubah rasanya atau tidak, baik berubah baunya atau tidak, maka tetap menjadi najis. Kayak tadi, air yang kecipratan, air kencing tadi ya satu ember kecipratan, hanya kecipratan kepercikan aja sedikit, maka itu menjadi najis. Menurut Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali. Wa kasirin, dan air itu dihukumi air banyak, air sedikit dan air banyak. Air banyak itu air yang lebih dari 2 kolah. Lebih dari dua kolah. Satu kolahnya itu 200 liter. Itu ukuran satu kolah. Kalau kita bikin bak mandi itu ya 60 cm kali 60 cm lagi kali 60 cm. Jadi lebarnya 60 cm, tingginya 60 cm, panjangnya 60 cm. Itu baru minimal. Jadi kalau kita sudah tahu seperti ini, maka ketika kita bikin bak mandi itu jangan yang kecil-kecil, yang sekalian yang besar. Biar airnya tetap terjaga kesuciannya. Terkadang orang itu sudah tahu hukum ini, tapi terkadang bikin kamar mandi itu seenaknya. Tempat sudah memungkinkan untuk bikin bak mandi besar, ya kan? Tempatnya itu besar. Bener bak mandinya besar, kemudian di toiletnya itu dikasih bak kecil. Nah, padahal ketika kita habis buang air kecil, buang air besar di situ, justru harus mensucikan kan. Kita menggunakan air yang hanya kecil itu kan malah menjadi najis. Yang seharusnya najisnya itu hanya di pucuk pantat kita, menjadi seluruh yang kena basuhan air itu menjadi najis. Bersih-bersih tapi masih mengandung najis. Karena tadi air yang dipakai itu bukan air yang tohur, air yang suci dan mensucikan. Udah. Itu jadi ada perbedaan pendapat. Jadi kalau misalkan ada orang mengikuti Imam Maliki ya nggak apa-apa gitu ya, nggak apa-apa. Cuma di Indonesia itu jarang yang mengikuti Imam Maliki. Rata-rata madhab yang dipakai oleh orang Indonesia itu madhabnya Imam Syafi'i. Apalagi yang mengaku golongannya ahli sunnah wal jamaah itu rata-rata mengikuti madhabnya Imam Syafi'i. Termasuk madhabnya Imam Syafi'i ya tata cara kita sholat, pakai kunut dan lain sebagainya itu ya Imam Syafi'i yang mengajarkan. Takbiratul ikhramnya bagaimana, apa yang dibaca di dalam sholat, itu kita semuanya memakai fikih yang bermadhab Syafi'iyah. Asalis hadis yang nomor 3. Hadis yang nomor 3. An Abi Umamah sangka Abi Umamah Al-Bahili sing bangsa Bahil radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki padha hadis iki ya. Innal ma'a sak temene banyu iku la yunajisu ora najisake hu ing ma apa syai'un apa-apa illa ma kecuali apa-apa halaba sing ngalahake apa ma ala rihihi ing atase ambune banyu wa mihi lan rasane banyu walau nihilan rupane banyu. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Ibnu Majah. Wa dha'afa lan nganggep dhaif hu ing hadis sapa Abu Hatim walil Baihaqi lan iku kanggone Imam Baihaqi. Bunyi hadisnya bukan innal ma'ala yunajisuhu, tapi bunyi hadisnya begini, al ma'u tahurun. Al ma'u utawi banyu iku tahurun suci lan nyucikake. Illa intahu yaro kecuali nalikane rubah apa rihuhu ambune banyu
au ta'muhu utawa rasane banyu au launuhu utawa rupane banyu rubahi binajasatin sebab barang najis tahdusu sing anyar teka apa najasah fihi ing dalem maun ing dalem air. Jadi air itu sejatinya ya yang suci dan mensucikan, kecuali air itu dengan kejatuhan barang yang najis, dengan tercampur barang yang najis, warnanya rubah, baunya rubah, ataupun rasanya berubah. Fikhil hadisnya di bawah sendiri. Ajma'a ijma' sepakat sopo al ulama'u pira-pira ulama ala annal ma'a ing atase sak temene banyu iku idza waqa'at nalikane tumiba fihi ing dalem ma' apa najasatun najis fahu yarat lan ngrubah mongko ngrubah apa najasah ngrubah ahada ausafihi ing salah suci sifate banyu launahu yaiku warnane banyu au takmahu utawa rasane banyu au rihahu utawa ambune banyu fahuwa mongko utawi ma iku najasun najis ya air yang kejatuhan barang yang najis yang mana barang najis itu bisa merubah salah satu sifatnya air tersebut maka air itu hukumnya najis. Di samping rokok mboten napa-napa. Kula kena pengin yo ngrokok. Nah. Hadis nomor 4 an Abdullah bin Umar sangka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten Abdullah bin Umar. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana apa alma'u banyu ana iku kullataini rongkolah lam yahmil mongko ora mengandung apa maun ora mengandung al-khabasa ing najis wa fil lafdilan ing dalam lafadz liya lam yanjus mongko ora najis apa maun akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al-arba'atu imam papat wa sahaha lan nyohehake hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wal Hakim lan Hakim wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban. Hadis ini menerangkan ketika air itu lebih dari 2 kolah maka lam yahmil al khobas tidak akan ada yang bisa menjadikan dia najis meskipun rubah. Air itu kalau sudah banyak kalau rubahnya itu rubah alami, rubahnya itu perubahan warnanya, perubahan baunya itu alami, tidak karena ulah manusia, maka air itu tetap suci dan mensucikan. Kita duwe kolam gede, lebih dari 2 kolah, tiba-tiba tanpa ada sebab apapun, nggak kemasukan bangkai, nggak apa-apa, tiba-tiba airnya itu banger, air itu tetap suci. Kayak kolam yang ada di depan asrama putri itu lebih dari 2 kolah itu ya. Lebih itu meskipun kamu ublek warnane dadi bau wutek tetap suci dan mensucikan. Hadis fikih hadisnya penting ya ini. Nggak ada penjelasan khusus untuk fikih hadisnya. Kita lanjut hadis nomor 5. An Abi Hurairah sangka Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahtasil ojo adus temenan
sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh fil ma'i ing dalem banyu ada imi sing meneng wa huwa halih utawi ahad iku junubun posisi lagi junub. Junub itu kita lagi menyandang hadas besar. Itu kalau kita mau mandi itu jangan mandi di air yang tenang. Maksudnya kita jebur untuk air yang tenang. Walil Bukhari lan iku kanggone Imam Bukhari. La ya bulanna ojo nguyuh temenan. Sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh fil ma'i ing dalem banyu alladzi banyu la yajri sing ora mili apa banyu. Dadi awakmu njukur kolam ngarep kamar mandi putri ku mari nguyuh iku gak oleh. Krana banyune meneng gak mili. Kecuali di musim hujan ya, mili. Tumayah tasilu temuli adus sapa sira fihi ing dalem maun alladzi la yajri. Kemudian kalian mandi di air yang diem tadi yang bekas kamu kencingi. Wali Muslimin lan kanggone Imam Muslim minhu wali Abi Dawud lan kanggone Abu Dawud wala yahtasilu lan ora kena adus fihi ing dalem maun wala yahtasilu lan ora kena adus fihi ing dalem wala yahtasilu lan ora kena adus sapa ahad fihi ing dalem banyu sing meneng minal janabati sangka janabat. Artinya air yang diem sing gak mili. Itu namanya maun la yajri. Contohnya banyu kolam, banyu jeding. Jadi pengantin anyar takut malu dengan mertuanya, akhirnya mandine nyemplung lu jeding langsung plung sah kan mandinya. Sing penting rambutnya wis basah kabeh nyemplung ben gak ketok nak mari adus. Nah itu boleh tapi makruh, hukumnya nanti di dalam fikihnya itu makruh. Jadi sudah sah mandinya itu. Kalau mandi pakai gayung jebur itu kan malu dengan mertua. Mungkin kan namanya pengantin baru kan malu itu. Aku pagi-pagi udah mandi ini. Wah pasti ini tadi malam ini ngapa gitu. Ya wajar pengantin baru itu kan. Nah malu. Ya namanya menantu malu mandi di rumah mertuanya misalkan. Akhirnya biar menutupi malunya pura-pura dia nggak mandi, pagi-pagi itu langsung diem nyemplung nduk bak mandi, blung. Sudah hilang, hadas besarnya hilang. Maka itu boleh tapi hukumnya makruh. Ya kalau kita lagi menghilangkan hadas besar kita, maka lebih baiknya kita mandi dengan air yang di situ itu mengalir. Kalau tidak bisa, kalau tidak ada air yang mengalir, ya kita alirkan sendiri dengan gayung. Jangan mandi nyemplung di kamar mandi. Atau di kolam yang airnya itu diam, nggak mengalir sama sekali. Makanya di sini ada la yahtasilu. Larangan itu ada yang tingkatannya itu hanya makruh, ada yang tingkatannya itu sampai makruh tanzih. Makruh tanzih itu makruh yang mendekati haram. Ada yang tingkatan larangan itu haram untuk dikerjakan. Itu larangan namanya. Perintah pun juga seperti itu. Perintah itu ada tingkatannya. Perintah ini oleh ulama dihukumi hanya sunnah untuk dilakukan atau wajib untuk dilakukan. Itu namanya perintah. Maka nanti akan ada fikih hadisnya. Maka saya memilih mempelajari
Bulughul Maram dengan syarahnya Ibanatul Ahkam itu karena di dalamnya itu ada fikih hadisnya. Di situ fikul hadisnya halaman 29. Nahyul junubi, nyegai tercegahnya junub anil ihtisali sangka adus filma idaimi ing dalem banyu sing meneng. Jadi dicegah, dilarang kita mandi junub dengan air yang diam. La yang jisul ma'u bi khuril junubi. Air itu bekas mandi junub itu tidak menjadi najis. Nomor 3, an-nahyu anil bauli fil ma'ir raqid. Kita dilarang untuk kencing di air yang tenang, air yang tidak mengalir. Nomor 4, isbatu najasatil bauli. Ya, pasti kencing itu hukumnya najis. Nomor 6, hadis nomor 6. Kita jangkepkan nomor 7 ya. Kok wis wengi. Sakjane iki mulai tok golek apike dina malam Rebo. 7 hadis. Hadis nomor 6, an rajulin sangka wong lanang sahiba sing ngancani sapa rajul annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Rasulullah, naha nyegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antah tasila yento atu sapa almar'atu wong wadon atus bi fadlir rajuli kelawan banyu turahane wong lanang. Awir rajulu utawa atus sapa wong lanang bi fadlil mar'ati kelawan banyu turahane wong wedok. Wal yahtarifa mongko becik nyiduk sapa wong sapa rajul wal mar'ah jami'an halis sakabehane. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wan Nasa'i lan Imam Nasa'i, wa isnaduhu utawi sanate hadis iku sahihun sahih. Jadi kita itu dilarang, Rasulullah itu melarang seorang perempuan itu mandi bekas airnya orang laki-laki, meskipun suami istri. Warrajulu bi fadlil mar'ati, begitu juga orang laki-laki mandi bekas air yang dipakai untuk orang perempuan. Wal yahtarifa jami'an, biar tidak menjadi air sisa, maka kita mandinya dengan menggunakan nyiduk di gayung. Karena air sisa itu tadi apa? Ini masih ada hubungannya dengan air tenang tadi, air rendaman tadi. Jedinge gede moro-moro aduse iku, ini bukan adus junub. Ya, adus biasa. Adus moro-moro wis kadung sumuk tenanan, gak sabar gawe gayung, akhirnya langsung jegur nduk iku apa nduk bak mandi ben seger. Kemudian setelah itu istrinya baru mandi, atau istrinya dulu kemudian suaminya, atau orang lain yang kakaknya, adiknya, itu tidak boleh. Makanya difasilitasi dengan gayung. Kita mandinya dicibuk-cibuk air. Kalau dicibuk-cibuk itu bukan merupakan bekas, tapi kalau sudah dimasuki itu kan sudah bekas mandinya seseorang. Tapi nak nggak cibuk banyu sing nduk bak mandi itu bukan bekas lagi, jadi nggak apa-apa. Jadi kalau ada orang yang suka mandi langsung masuk ke bak mandi itu, sampean kandhani itu nggak boleh. Rasulullah mencegahnya. Lah pencegahan Rasulullah ini tidak sampai ke haram, tapi mencegahnya ini oleh ulama ahli fikih, mencegahnya ini terbatas makruh. Makruh itu apa? Makruh itu kalau kita kerjakan kita dibenci Allah, kalau kita tinggalkan kita disenangi Allah.
Hadis nomor 7. An Ibni Abbas sangka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anan nabiyya satemene Kanjeng Nabi iku kana ana sinten Kanjeng Nabi ana iku yahtasilu atus sinten Kanjeng Nabi bi fadli Maimunah kelawan banyu turahane Ibu Maimunah. Maimunah itu garwane Kanjeng Nabi. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wali ashabi sunan lan iku kanggone ashabi sunan ihtasala atus. Hadisnya bunyinya bukan kana yahtasilu. Hadisnya begini. Ihtasala atus sapa ba'du azwajin nabiyyi sebagiane garwane Kanjeng Nabi atus fi jifnatin ing dalem wadah sing gedhe. Faja'atum muli teka sinten Kanjeng Nabi liyahtasila krono arai siram krono arai atus sinten Kanjeng Nabi minha sangka jifnah. Faqalat mongko ngendika sinten ba'du azwajin Nabi inni satemene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun ana iku junuban junub. Faqala mongko jawab sinten Kanjeng Nabi innal ma'a satemene banyu iku la yajnubu ora najis sebab digawe adus junub. Tetep panjang artine. Innal ma'a satemene banyu iku la yajnubu ora najis apa banyu sebab digawe adus junub. Wa sahaha lan nyahihake hu ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Huzaimah lan Ibnu Huzaimah. Jadi pada suatu saat Kanjeng Nabi itu datang mau mandi. Ternyata pemandiannya itu sudah dipakai oleh istri-istrinya, sebagian istrinya Kanjeng Nabi, sedangkan sebagian istrinya Kanjeng Nabi itu posisinya sedang mandi jenabat. Jadi Rasulullah itu mempunyai kalau dulu itu bahasanya itu geribo. Geribo itu tempat besar yang terdiri dari kulit. Jadi kalau zaman dulu itu tempat-tempat air itu belum ada kayak sekarang Tedmon, Ember itu belum ada pabriknya ya. Jadi kalau dulu itu kulit-kulit hayawan itulah dari kulit unta, kulit kerbau, kulit sapi itu kemudian dibentuk kemudian dibuat penampungan air. Nggak tahu nanti diikat bagaimana, yang penting air itu ketika dimasukkan situ airnya tidak tumpah, tidak bocor. Itu penampungan air pada zaman dahulu. Jadi Rasulullah itu juga punya seperti itu. Ternyata air yang mau dipakai mandi oleh Rasulullah itu sudah dipakai lebih dahulu oleh istrinya Rasulullah. Jadi pas mau mandi, Rasulullah mau mandi, istrinya langsung ngomong, "Wahai Rasul, air itu sudah saya pakai, tadi saya mandi janabat." Rasulullah menjawab, "Al-ma'u innal ma'a la yajnubu." Enggak apa-apa. Air bekas mandi jenabat itu tidak akan menjadi najis. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.